Aduh. Nah. Aduh, aduh. Ini ilmu. Remok aku. Iya. Ayak-ayak dapur. Yung, yung, yung. Ayak-ayak dapur, dapurnya dawan-dawan. Udah. Apa? Sabar gitu loh. Dari tadi kok grundel aja. Nunggu Mas Karyo. Sebentar lagi juga pulang kok. Apa ndak bisa ditunda perginya gitu loh. Kayak mau melahirkan aja, Pak. Kalau saya melahirkan kan ajaib. Kamu ini ngawur. Ngomong sama orang tua kok sembrono. Nah, bukan cuma kiasan toh, Pak. Kiasan apa itu? Kiasan kok bawa-bawa orang hamil segala. Emangnya perutku kembung nih dikira hamil gitu? Dikira mau melahirkan gitu? Makanya itu, wong perutnya aja masih kembung kok malah mau pergi jauh. Bahaya. Bahaya apanya? Wong bahayanya itu sudah amblas, sudah disuntik, sudah minum obat, apa? Tapi kan masih kembung toh? Loh, kok iya ya, masih kembung, Mbak ya? Besok aja pulangnya. Semua harus sekarang. Pokoknya anu saja. Saya minta tolong beli obat di warung Bulela. Buat persediaan di kereta 3.000. Iya, bagi-bagi duit nih. Duit kok dibagi-bagi. Orang kaya aja nggak mau bagi-bagi duit. Kalau saya suruh bagi apa? Penyakit. Kamu mau saya bagi penyakit? Biar sama-sama kembung, ya. Bercanda, Pak, bercanda. Bercanda kok bagi-bagi duit, saya bangkrut. Sudah, toh, sudah. Kok malah pada ribut sendiri. Bapak itu maunya mau beli obat apa? Ya, asal obat saja. Obat apa saja. Obat kok apa saja? Obat itu kan macem-macem toh, Pak. Loh, macem-macem kan mereknya. Tapi kan khasiatnya sama saja. Wis toh kono toh. Suruh beli obat kok cerewet wae. Iya, iya. Iya. Emang masih sakit, Pak? Ya masih sedikit. Sini, Pak, saya pijitin. Bisa apa? Lah, tibang nyupir obat aja bisa, apalagi. Iya. Yang namanya mijet, demi, Pak, demi. Demi. Beli balsemnya jadi apa enggak? Loh, enggak, kalau balsemnya itu kan yang kemarin tuh masih. Nah, emangnya saya makan. Ya, jangan, Pak. Pedes. Loh, yang mau makan tuh siapa? Apa Mas Mandra mau, Pak? Ah, enggak, Pak. Kasih dah. Jadi enggak beli obatnya? Loh, jadi kalau obatnya jadi. Wes kok kono toh? Kono katanya kono. Mau mondar-mandir kon tuku obat kok. Iya, kagak mau kono dia, Pak ya. Kono itu sana. Oh, iya. Wes toh kono. Udah toh sana. Itu loh. Ngomong-ngomong, Pak. Kalau si Nunung di kabung kono udah punya pacar apa belum sih? Pacar? Iya. Oh, kalau pacar belum punya. Tapi kalau yang mau kawin tuh banyak yang ngajak kawin. Bagaimana sih, Pak? Loh, Pacar agak punya yang ngajak kawin banyak. Oh, sebabnya Nunung tuh kan supel pergaulannya. Oh. Jadi sama siapa aja itu enak begitu. Iya. Lunak, supel itu. Temennya itu ada yang lurah, ada yang mandor, ya. Baru saya doang yang pakai. Aduh, pokoknya saya tanggung berasa aja. Aduh, hati aku. Balung tua. Aduh, mijetnya itu yang pelan saja. Aduh, nah, aduh. Ini ilmu. Remok aku. Ayak-ayak dapur. Yung. Ayak-ayak dapur, dapurnya dawan-dawan. Udah, Mama. Udah. Bener nih. Cukup. Iya, aduh, cukup. Berasa kan, enak kan? Aduh. Gurih tuh. Iya. Enak, udah, enak. Sembuh, sudah sembuh. Sudah enak, sembuh, kan? Udah. Aduh, modar aku. Pak. Iya. Ngomong-ngomong, saya pengen nanya nih. Kira-kira kalau saya ngelamar Nunung, boleh nggak ya? Oh, jadi nafsir Nunung. Boleh-boleh saja. Tapi kan semua itu ada peraturan. Iya. Nah, mengenai Perkawinan itu daripada soal-soal antara lelaki dan perempuan, nah itu petunjuk-petunjuk dari nenek moyang kita itu kan ada. Nah, Iya, tapi maksudnya? Iya, itu kan maksudnya kan nanti ada yang loh. Panggil Apa Bu sih? Lela. Panggil Bu Lela. Itu maksudnya apaan? Saya ngomong biar jelas lah. Nah iya, nanti saya jelaskan yang terang sekali. Ya. Kenapa sih? Ini dipanggil itu. Nanti saya jelaskan. Jelasinnya kapan? Iya nanti. Ah, itu di kantin. Tapi bener nih ya. Iya. Ngomong masih belum. Iya, nanti saya jelaskan. Gah, loh, kagak ngerti banget dah. Ah, tadi nggak apa-apa, setelah dipijit malah, aduh, loro kabeh awakku. Aku dadi kembung meneh to ya. Aduh, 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 mati aku wis. Dadi remuk kabeh pegel linu. Ngapa, Pok? Ini mau ke depan nih. Emang tamunya siapa sih? Jenap sama Munaro. Munaro. Set. Dia mau ngapain kemari? Mana gue tahu. Lu sih suka ngasih harapan. Sumpah saya mau, Pok. Saya nggak pernah ngomong apa-apa sama dia. Mbok tahu sendiri kan, saya udah kagak demen lagi sama dia. Ini bawa ke depan. Bawa aja, Pok. Lu bawa ke belakang dulu. Ya, ini Cepet, lu bawa sana deh. Masuk bawa. Ntar muka saya bagaimana? Nah, muka lu tetep bonyong. Ya, jadi belangsak gini gue ya. Sabar, tenang, tenang, sabar. Ya, tolong sabar. Ya, Pak. Hah? Wah, Mama Andra. Iya, masih sakit? Udah enggak. Kali kalau masih sakit, nih, masih saya dulu. Iya, tapi udah sembuh. Kali yang dari ini dulu. Enggak, udah sembuh. Udah sembuh. Ini, gini, gini, gini. Sudah sehat, sudah. Ini. Ya, bagus ya kalau masih sehat ya. Iya. Ini belum tadi. Udah. Mana? Mas. Kok nggak narik? Enggak, ntar aja. Nah, kamu masaknya udah kelar? Belum. Oh, habis masak bubur saya mau nyayur kok. Jadi ntar kagak ikut narik dong. Enggak dong. Ya. Hah? Ngapa sih? Dipanggil. Nah, sebentar ya. Ya. Loh, kok kayak bau angus? Masa deh? Wah, iya. Lah, nggak bener kok. Kok biasa loh. Lupa matiin kompor itu kok biasa ngono. Wis, gregetke tenan. Ngapa sih, Pok? Manggilin kali-kali amat. Lu ngapain aja sih di situ? Itu nengokin Bapak Pendot. Kesian, Pok, udah tua sakit lagi. Narik lo, buru sore. Udah, pergi sana aja. Entar-entaran, Kek. Udah sore ntar. Nyun, nyun, kita nalik yuk, nyun. Kan main dah. Gua agak mau narik, emang disuruh narik, gua narik seger banget. Narik sendirian begini, ya nasib, nasib. Kagak pernah untung selama-lamanya. Hah, ada aja. Nah, ketemu akal. Gua bikin mogok. Bagaimana aja, namanya juga orang nakal. Gua mogokin lu. Biarin. Ada kapal lagi. Blok udah ngintip. Ya, mogok lagi. Aduh, aduh, ada aja. Hah, ampun, nggak ampun. Kenapa ya? Mogok, Pok. Hah? Mogok. Mogok. Tadi kagak apa-apa. Iya, namanya penyakit, Pok. Emang siapa yang tahu? Udah deh, jangan dicabut-cabut gitu deh. Ya, Tunggu sih dulu. Saya juga bisa. Jangan, jangan, tambah rusak lagi. Ntar kalau kagak narik kita nggak punya duit. Udah deh, mendingan lu ngapain kek deh, ngapain sono gitu ah. Rusak aja lu. Nah, itu gini kan kita pancingan kita pas pisan. Mending gua bersihin muka. Dul, gimana Dul? Rusak apanya? Apanya yang rusak? Nah, kata si Mandra mogok. Ya gimana nggak memogoknya, kabel businya dilepas. Lu udah pasang lagi kan? Ya udah. Lah, iya udah, nggak ngapa-ngapa kan? Ya coba starter. Ini muka gua lapin dulu apa? Coba starter dulu. Ntar gua berangkat. Cepetan deh. Muka gua berangkat masa begini. Bodoh. Selamat sore, bolehlah. Mandra, jadi pulang nih. Lah ya jadi toh. Lah ya ini saya mau pamit. Nah, sekalian minta maaf kalau ada salah. Sama-sama, Pak. Iya. Oh iya, bolehlah. Mau ngerepotin Mas Mandra. Minta tolong diantar ke stasiun. Bisa diatur. Iya. Ya, minta permisi. Ya. Matu, Mbak Atun. Ya. Iya. Hati-hati, Pak. Selamat sore, Maknya. Sore. Mau permisi dulu nganter mantan. Iya. Don, Mas mau nganterin Pak Belet ke stasiun. Iya. Ya. Yuk, Ayo. berangkat. Ayo. Ayo, Dul. Ini pegang. Ayo, silakan depan. Depannya lewat sini, no sini ayo. Ini nah masuk sini ke ujung itu kan depan itu. Ayo. Bukan depan ono. Enggak aku no ngawur. Atur aja lu orang dia itu. Oh, orang ngatur itu gajinya gede kok. Ya. Ya, dulu dalam dulu. Iya. Ya. Apa sih, Tun? Dari tadi lu nyanyi-nyanyi melulu. Oh, jadi dah. Apa sih? Apaan? Diomelin bagaimana? Iya kita omelin, jadi ada hiburan kita, nggak kesepian. Iya juga ya. Bang? Bang? Sini. Gimana sih? Itu. Habis pikir. Abang belum tahu. Bang. Ayo udah habis beli gelang. Cakep nggak, Bang? Pantes nggak? Siapa juga kalau pakai gelang emas, kalung emas mah pantes aja. Nah, abang mah gitu sih. Pantes nggak? Pantes, cantik, cak. Aduh. Bang. Hah? Mer beliin baju dong. Baju? Duitnya habis. Buset, duit segitu banyak aja kurang. Apa udah dibeliin kalung, udah beliin gelang. Ya Bang ya. Lu nggak lihat nih, gua lagi sakit perut. Bang beli. Iya, kasihan perutnya itu baru mulai. Waduh. Oh, Campur aja nih. Gua sembur lagi. Ah. Emang abang sakit? Sakit perut. Lu sakit mah pulang aja yuk, kita pulang yuk. Ntar ayah kerokin di rumah. Hah? Oh, ya pencetin. Iya. Ntar ayah seduhin jamu ya. Bener? Oh. Janji ya? Bener, gua pulang dulu ya. Loh, nanti dulu. Hah? Pusatnya itu belum sembuh. Orang mau ngajak pulang. Oh. Dari tadi pusat mulu. Sakit. Nih, dulu. Apa ini? Ah, perkara nggak tahu. Terima kasih. Mau pulang ya? Matur nuwun. Yuk, sorean nanti. Ah, pantesan rukun. Ah, sudah tua masih dokter, wah hebat. Wah, jagat dewa batur. Ini ono buta rambut geni sapa jenengmu, eh? Aku 1000 rupiah. Balik kowe sapa jenengmu? Aku bapakne 500-an. Wani karo aku. Weh, sesuk ku buat beli soto. Mbak, kalau deh bekas dusnya rapiin sekalian ya. Ini aja belum kelar, belum apa-apa udah yang lain aja dah. Telat saya ini, telat. Kalau telat nggak usah masuk sekalian. Nyampur aja kalau orang ngomong lu. Lagi bukannya pulang ke Jawa udah dapat 19.000, masih kurang. Lu. Ngomong ngawur. Ngawur. Pulang, Kong. Jun, Kong pulang lu ya. Iya dah. Ini malu minta beli baju. Gua depan. Nyak pulang dulu deh. Buru-buru aja, Nyak. Beli baju gua. Tahu genit banget lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Lu kayak orang luar lu. Kayaknya. Tuh, bikin minum Ki buat Non Sarah. Aduh, serepot-repot, Bu. Nggak apa-apa, Ibu juga aus. Udah. Ya, Non. Iya. Bro, obatnya baru kelar nih, Pak. Belum. Bawa ke bengkel itu kudunya. Pindot kemana ya? No, di belakang lagi ganti kulit kali. Kok nggak kelihatan di sini? Lagu lu kayak dukun. Lihat orang di telur gitu. Manjur kagak. Tapi ada kok. Duh, kelihatan kamu, kelihatan. Duh, lihat. Lihat. Balikin situ. Gua kata emang nggak lagi rese lu. Hah, ada aja dah halangannya. Pengen pacaran susah amat. Berdemenan, rintangannya ada aja. Nggak bisa datang gua mah dah. Pulang? Enggak, Yok. Nanti kalau saya ikut pulang, malah saya disuruh macem-macem ini itu. Nah, saya itu mau nyari Kang Besut lagi. Loh. Lah, wong kemarin aja bapak itu nyasar loh. Tapi kalau sekarang nggak bisa, Ong. Saya sudah paham jalannya kok. Paham apa? Orang kemarin kena nyasar gitu kok. Loh, kemarin nyasar itu kan sebabnya saya ngantuk. Assalamualaikum. Maknya, Mbak Sarah, Ya. sama Atun, saya mau permisi dulu pulang ke Jawa. Iya Mas, hati-hati ya Mas. Iya. Emang keretanya berangkat jam berapa Mas? Ya keretanya sih sore Mbak, kira-kira jam 5. Kok jam 5 gini hari udah mau jalan? Lah itu kalau di stasiun ndak antri kartis dulu ndak bisa dapet ya maknya. Oh iya ya. Pak Bendot nggak ikut pulang? Enggak, Bu Lela, masih ada urusan. Permisi dulu maknya, Mbak Sarah. Iya Mas, salam buat keluarga ya. Terima kasih Mbak Sarah. Yang sabar ya Mas. Iya maknya. Tun, Mas jalan dulu ya. Apaan sih, Mbak? Kamu mau nitip oleh-oleh apa? Plak, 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 plak. Doain Mas cepat pulang ya. Pak, saya jalan dulu ya. Ya, hati-hati di jalan. Di